Y Aruba su comunidad ta consisti di gran parti pa esnan cu di nacionalidad Chines y cu nan tin nan propio forma pa celebra e cambio di aña, cual ta un fecha diferente cu prome di januari. Awe comunidad Chines ta celebra un aña nobo y por spera gran celebracion. Pero e forma cu e aña di Chines ta worde celebra na Aruba no ta mescos cu e celebracion na China. Na China e sector laboral ta ricibi shete pa ocho dia liber pa celebra cu nan ser keri. Ocho dia ta hopi, no? Compara cu nos dianan cu nos ta ricibi pa aña, pa cambio di aña, ya. Ban haña sa mas di e cambio di aña tipico Chines cu ta worde celebra na nan pais natal. Awe ta e dia mas importante pa e chinesnan na unda nan ta bisa ayó na un otro aña i ta saludá un aña nobo ku ta konosí komo e Aña di Kabai. Nos kolega Yente Liu a bishitá un restorant chines popular ariba nos isla yama Wai Tai pa haña opinion di algun di e trahadornan. Mister Chung, un trahador di Wai Tai a ekspresá ku e selebrashon na kas ta un aktividat grandi. Ta hopi mas festivo na China, famianan ta bini hunto pa disfruta di un sena. Pero ta logico, pasobra mas hende di mi bario ta celebra e dia aki. Ku e ayudo di teknologia, trahadornan paden di Wai Tai Restaurant por ainda drenta den ambiente di Aña Nobo di e chinesnan. Antisipando un aña nobo, ta un selebrashon grandi na unda tin kobertura amplio ariba tur e selebrashonnan andando. Mister Chung ta ekspresá ku desde ku nan a bini biba na Aruba, nan mester a siña adaptá na e tradishonnan di Aruba. No ta komun pa selebrá Aña Nobo kinan na Aruba. Mayoria di nos mester traha, pero na Aruba ta selebrá dia 31 di desèmber i un di yanüari Aña Nobo. I pa e motibu aki nos a siña adaptá nos mes na esaki. E chinesnan ku ta biba akinan no ta selebrá Aña Nobo di chines, nan ta ignorá nan tradishon. 雖然有有中國人，但係咧都係嚟到阿魯巴興1月1號咁，咪興1月1號咯，即係人已經係真係忽略咗咁噶啦。 Chung Chung NG ta ekspresá ku desafortunadamente e selebrashonnan di Aña Nobo Chines no ta tuma lugar. Si esaki tabata e kaso lo ta un atrakshon ariba su mes. Lo ta hopi bunita si e comunidad di Aruba por presencia e berdadero celebracionnan cu ta tuma lugar pa cu e aña nobo di chinesnan. Pa por realisa e deseo aki, nos lo mester por ricibi algun dia liber pa por celebra e cambio di aña. Casi tur hende na China ta cuminsa un aña nobo na unda ta pasa un siman largo cu famianan y ser kerinan. Nos tur ta bini huntu, kome, bishita famia, kana e kayanan i kome un tiki mas. Nunka tin un momento ku bo lo no ta okupá pasobra tin hopi aktividatnan andando den e kayanan. E chinesnan ta risibí un siman liber na China. Si e gobièrnu di Aruba por a duna nos algun dia liber lo ta ideal. Den e manera aki nos por apresiá e selebrashon tradishonal i selebrá esaki ku esnan ku nos stima.